Абон зӕххы къорийыл бӕрӕг кӕнынц кӕфтыты ӕппӕтдунеон бон. Снысан ӕй кодтой кӕфтыты ӕппӕтадӕмон советы хъӕппӕрисӕй 1982 азы. Бӕрӕгбон сбастой Жан-Жорж Наверры гуырӕнбонимӕ. Французаг балетмейстер Жан-Жорж Навер профессионалон хореографимӕ бахаста бирӕ ногдзинӕдтӕ. Историйы йӕ ном баззад куыд нырыккон балеты бындурӕвӕрӕг. Хореограф ӕмӕ балеты теоретик Жан-Жорж Навер уыд зындгонд балетмейстер Дюпрейы ахуырдзау. Ӕстӕсӕм ӕнусы Лондоны театр Друри Лейны балеты труппӕйӕн уыд разамонӕг. Навер раргом кодта героикон балет ӕмӕ балет-трагедийы ног фӕзилӕнтӕ. 1759 азы рацыд йӕ чиныг «Письма о танце и балетах». Уым Навер сбӕлвырд кодта балеты ног авналӕнтимӕ баст сӕйраг хъуыдытӕ. Нӕ дуджы кӕй бӕрӕг кӕнынц, Кӕфтыты уыцы боны сӕйраг хӕс та у сӕ алыгъуызон хуызтӕ баиу кӕнын ӕмӕ алы адӕмыхӕттыты кафты взагӕй ӕрбангом кӕнын. Ацы бон сӕ профессионалон бӕрӕгбон сбӕрӕг кодтой дунейы оперӕ ӕмӕ балеты театрты сфӕлдыстадон къордтӕ, адӕмон кӕфтыты ансамбльтӕ, дӕсны ӕмӕ хӕдахуыр артисттӕ. Фӕткмӕ гӕсгӕ ӕрвылаз кафджыты номӕй раныхас кӕны иу хъуыстгонд хореограф. Кадджын ныстуанимӕ-иу алы азты радзырдтой аивады зынгӕ фӕд чи ныууагъта, уыдон. Юрий Григорович, Роберт Джоффри, Майя Плисецкая, Морис Бежар ӕмӕ ӕндӕртӕ. Уӕрӕсейы ма хуыздӕр кафӕгӕн ӕрвылаз балӕвар кӕнынц преми «Кафты уд», зӕгъгӕ. 1994 азы йӕ снысан кодта журнал «Балет». Премийӕ схорзӕхджын кӕнынц хореографион дӕсныйады чи басгуыхт, уыдоны.